non kemen lap aja lap lo jo kichopo lagi tharwe lo de fast lo peneng ke tharwe kicholong ke sonamung do et lo. Hello family, kada ko itum tabirta mesen sanlang bo pini thuthot tanang tumhan blogs nang wan pithu labangke pinya blogs nang wan pithu bang lakbang ko kitun ke dang thus nang wan pithu phao ka phek awi lason se tin la pen nang paklang pon bom pe hedim nang than pon et elo na bangke awi jo bang le ke cheng pen ki jo nang pa jodun thunoi ke lang bang la pen lang bom ma thu ta me like comment share tha la pen subscribe tha la pen like bang ke tingni ri la pen non bang ke kitun ke dance na paklang pon po awi jo bang ke cheng pen ki jo nang lang don thui na ke phao ka phek bang kong lo phao ka phek si jo tun pin ke labangke kumbong pen alu uptang elo chutney bonai po labangke onke kang than po ya kang than po nonke jo uptang elo Dada na ita dada school go abayo go Nang ke than et je et jo tun po kitun si nang paklang pon po de nang ke ya harsun ke air lepen tespat po nang ke harsun kilok la pen hanso la birik the thom tok po nang ge tok tang et lo ke da pahan long jok po nang ke jom harsun kilok la pen birik hanso ok long jok po la oke ok men lote kita agi kidun po ke amen cekan ke birik ke harsun ke lok la kumbong chutney long jok din phan lo ke la kidun po
non bang tang ela jo alu ke kumbang chutney la ke alu pun tong ke abi long achalan la ke ho la jo kan po ha peng pilha ore jo ka soup sipun itu ngake ore jo ka soup sipun tak lok lo pek abi Manela lucu hebat popular ngerampik anjo sipon po cuy pan lo nun bangke borek jok sorbo cuy pon hila anjo pan kang par pol gitu ngelap lo sikit miren tiwan non kemen lap aja lap lo jo kichopo lagi tharwe lo de fast lo penenge tharwe kicholong ke sana mundu et lo non ke men lap lo non ke kichopo lagi tharwe lo ho first time lo penenge tharwe kicho akimen ke hema tharwe lo lukela tharwe lo ke arong long sekilik lake kumbang pen alu birik rusun ke lok chutney lo pias do lo labang ke bor choko sorvo lo ho ke phao ka pheka vi lo non bang ke kichosi nang paklang pon po nang lang dun thui noi first time dokter ah kagir envelma bitu dopek